sanıka ma mıkağıdi o kaleme ardi tire tıçıkas tir bidey bön gır adire Hakim o ziyaran ra kat çinyo dare no derd sevbinayo fekem berişe Bahçe adeni de her çi darasa Kavmeko barbar cayek ra rasa Sey karmani veşanan ame padusa Velatiye bilbil kerd halin karkoşi Deru dorme mi de zalim u neyar Çar sinoran de gele mi biewar Delü u cahile xo kerdi şiretkar Şeyh u alime mi kerdi keşişi Çi hayf ke kar me dar kerdi puçe Gile xura pırnike tadan u riçe No çi akılo no sinihişe Şar vesefna xo kerd palak u puşe Çmani ve vekanda yeni bizuwa Dewran gera rojek riyem nehuya Wî mila birija dünyaya biyewa Kartala gereno biyo tırm dergoşe Xure kerd parseli yegayo hira Wayir bi mirba no çihal bira Xezalek vindi bi mergid verkçera Kedkaran remendi çulindar u duyşe ساعت وش Spas bra برنامه دیوان آدم باش تماشاوانی مای ارجای به برنامه کننوه مای وانی شما ده انو هفته مای خارپیت ده میمان ما ادریس یازار ماریدو ما گویی ده به تارخنه وانی ده بری مای ناس بکه که ادریس مرحبات خیرم برنامه Merhaba, xeyr miyan bi çman sere. Şmazi xeyrameyi. میان خیر ده Şmaati Diyarbakır rame piran sert ki zahmet ziyontu. Do durya rayar xarabe. بله O semed spas kena şmari. Şmazi bi Spas meymani mami hatta do ema. ما شما سپاس زی کنی خیرامی. تو ما کردیم میمان وانی ده از وازن سمت تماشاوان ما تو بشناسنه ادریس یازار کامو Beli spas. İdris Yazar vilayeti Harpit kazaya Miyarani deva Birjikra Henzar Navsev Heşta Hiri de ez maya xorabiyo. O Miyaran şıma zani yani nameyo badi junyopa nameyo tor verin Karabegan Dima Türkiye kerdu arıcak Henzaru Navse Heştay şeşti biyo kaza u carapey kerdu arıcak Na mıntıkazi des no dövi des mazrayan rayanapiye Tabi Karabegan o veri asıl Karabegan na duvak şımara asana bircik İsu asıl tor veri İsud bey Uca diyor husumet vecenum yani inandı Ucara raşin tabi ponç hep döynin pırı Tırmal, ekra, kotmer, nerbiş, bircik Yani asıl Karabegan ne dövi Tabi dıma biyo nameyo umumi, nameyo genel Nika des no dövi o des mazrayan rayan opiye Az tiyada biya Az Zvani Zazaki seru şiir, mavaji hikaye, Çin folklorikan seru ez xebetyana De henzariu nora tepiya Hende yani wena بله راستی از وازن به پرسی اولی بیناتی تو نشتشی سیم ورازیا Sekem va yani de henzari nora mı dest bi kırmanşki kerdo Tabi de henzari dös yode şevçıladı, nevepeledi, dıma vatedi, kovara herde de Wina tekiliye ama vraziyay o yedi nüştü şey maz dest bekerd Veriyecu mı bi Türkiye nüştini Yani hatta de henzari no Tesiri edebiyatı sevbina şari dünya Türkanı Tabi zuvani madyo perverde yo çiçiniyo O mıntıkaya mazi belki şıma aşina şıma tiki zani Yani heti şuur feraset zvanira tiki durya maalesef Joka badiye cu mavaj yo hisiyato milli yo şuuro milli badi vrazya Mevaya o ez Türkin nisana yani sevbina şaire dünya Türkan mazaf wendi edebiyat ras haskana Çıra zvani dayka xuda menusi Xora vindi beno Binne şuuri mi dest bi kırmanşki kerde O win ama devam keni یعنی مازانی کو زوان ما ده هما سر نشتش یا استاندارد بیایش چنیو
Nikan neve ekibi vate ser standart biyayişi de xebatan kene rastî xebatê pîrozêz yani. Peki vakti ku to va ez bi ziwanê xwe binûsî, to zorî zehmetî an te wakt? Tabii yani sekeme va yo mektebê ma yo dewletê yo perwerde yo sistemê ma çin yo siniya wa ma kalî kenî qisey kenî xeber danî o qêde min nûştinî. Yo kuralê îmla ma nêzanî mesela. Tabii seke ma arşawitin hetiye editoran ra redaxte bin û nûşte. Gama ke turî tepiya yön tonînî yo ziwan û xerîba verê to do. Yani tu niye musay tu heta nika nî diyo tu kalî ker zirey kê xwe de feqet nûştekînî tu nî diyo. Coka tikî ecêb yeno yani tu xerîb manenî heta mava jî destpêk de ya mava tîne ziwanê mintiqeyê man niyo fêkê man niyo no sinî zazakî no sinî kirmanckî yani ziwan xerepiyê o. Belê. Dima tik ser û gurînî tu tikî miyan de benî mamosteyê qedirgiran estî yani sur xebat bey bi serana kedayiniyan esta hema zî dewam kena gruba vateyê xura tozî nîşanda tozî vat şart û yani merdim eşken û ziwanê dayîka xwe tabî mintiqeya xwe heme cat kalî biker û binûso problem çin yo. Feqet sebeke tu nika pasor rameyî eke yo alfabeyo standart yo ziwano standart çin boma yo binan ra zaf baş fehm nêkenî tekîlê zî zaf baş nêbena. Coka mühim o yani xebata vateyê xebatêka mühim a xebatêka pîroz a heqeten û ma zî hêdî gereka yobinan ra fehm bikerî yani no semedra şart o hani standartiyayê şeynî şart o. Belê. Xura yani asa pêrûz ziwanan de çikê kanûn est o. Waxtê ku to dî ziwan beno de hetî hetek ku ma dîwan kenî hetek zî nişteşê jî est o. Yani waxtê ku mava je tenêk heremê Pasûyî ra bêro tenêk işte Dersim ra bêro ya Xarpêt ra belkî ser çekwan de mesela fark viraziyen o. Labelê waxtê ku ser niştişê standart biyayişek virazyo hînî û wakt û farkê jî zêdî wîzen we hînî orta ra benûvînî û semedê ku yani semedê ji ziwanê edebiyat zî zev çikê ku muhim o. Yani ziwanê ku edebiyatê jî est û leze nêvenûvînî. Yani mava jî çikê ku zef an û muhim nêro serê î ziwanî î şarî egu nêvovînî û tu zî esa tu edebiyatê ziwanê xwe ser û xebetînî en û hîsê ku seyîn û semedê to. Tabii spas kena seba persiya to. Yani seke to mintiqay zî nîşan dayî mava jî hetiye Dersîmê, Pasorê, Siyorekê, Diyarbekir, Xarpêt fark nîken o. Yo politikayê dewlet bî şima zî zanî. Yani hetiye bawerî ra, hetiye mava ji rengî ra, îdeolojî ra însanî ciya kerdinî. Heta seranê peyanan zî mava jî mallîcê ra, hênî ra, pîran ra fehm kenî. Fakat sebake hetiye bawerî ra Dersîm, Erzingan, mara tikî Dûriya Sîwas û hetiye bawerî ra ciyaya İnan da yo tekiliye maçını bi mava jo hukuki ticareti maçın be insan nişin yo binan niye ameni xura be çimyo xarab ziyonyen tıra yani biyo politika biyo proje devletsi no tesir be hedi o şikayet dünya bir kışkak teknoloji averşi yani medya sosyal ya ka insan baş bigureno tabi yo fayda xwestoni ne tek imkanani teknolojikan dünya kerdi kışkak Nozi bu vesile insana şinasnayiş, insan edi işkeno hemeçi braso bide bir rahati, işkeno buano insana bişinasno, baweriyan bişinasno, mebixo zanıngaha munzur de, kısmı İngilizki vendo. Yani tabi traveriz maşini Dersim ameni. Ezik hiri ser çar seriz uca da menda, insan mı nas kerdi, sobina xebatê ziwanî ser û embazek erjeyê estîme ey nas kerdê tonînî yewma eyn mileta îdeolojiyê benoke yona çiyo baweriyayê yona çiya feqet yo armanca me şêrik est ortak est
و ambazî qedirgiran zî hetiye insaniyetî re vicdanî re no eşqê ziwanî mava jî no insaniyetî no vicdan ey heme çiyan ey farkan ortera eşkin û hevano yani yo kesok tikê şuur tede bibo îdeolojî ra bawerî ra vêşîr hetiye ziwanî wextek bonyo bide hina baş beno tabii nozî bi yo vesîle mava jî û edebiyat seke tu zîvan yani yo xebera Tirkiye est e vonê söz uçar yazı kalır mava jî hatta ki bi fekiya me yani maalesef yo edebiyatê me niştekî ona tarixî çiyo verên çin yo hêdî 1889 de xura tu zanî Mewlidê Ehmedê Xasî ra dest pê ken û edebiyatê Kirmanckî nê dövrê modernê de hêdî dest pê ken û di 1902 ra ma tikên apê şîrse neway şeş ra xebatê vateyê hêdî se yo yega ka zergo bin û mava jî nozî tabii çî ku baş o no bino edebiyat bino belge bi serê zivêrî hezar ser milyon ser zivêrî yo belge û niştekî uca de manen û ma erê dest pê kerd fakat wa hêviye ma nêşikiya no nîna meعناکê ma erê başlek heme çiyê ma vindê bî û çî bî ma çi qas şey Ewrûz jî erêniyo meşt zî erêniyo ma eşkînî folklorê xwe semedin edebiyatê xwe semed yani şarê xwe qewmê xwe ziwanê xwe semedin her dem xebat bikerî Yani nikade vakti kumaniyani hini ma Kurdi yani Kurdan da ma Kirmançî ku zazakê qisey kenê ma yinî hişyarê xwe bî ma yinî xwe zanê UNESCO vaxtê ku va enû ziwan benû tewir derbas bivo egu bivo vînî û waxt ma pêrine ma weyr û ziwanê xwe vejê hînî vaxtê kumaniyanê mesela Kurdî dera bigîre heta vate û tek insanî merdimî bi xwe bi serê xwe bi tenê ser ziwaniya xebatan kenî şinê nîşanê embazanê bînan danê îne musnenê em yani xebatê pîroz hene labelê wextê zek û tova mesela çi heyf ku mesela dewleteke ma çinîviye heta nika polîtîkê ma serû amê viraştişê ma Kurdî ma hetê ziwaniya îne ma ferqeştarê ma hetê baweriya ferqeşt miyanê Kurdan de ma zazan va işte enî Dersîmî Alevî wê şima nêzan Sunnî wê nêzan işte hetê çolekî ser va şima Kurd niyê şima zazê wê yani zazakî têkine va işte ziwan û têkine va zaravê Kurdiya tiseyan yani yani tabii mamostê ma estî hina xwe aver berdo cigêrayoxê yani hêtê ziwannasiya tarîx ra ma ra zav zav averdeyê ez xwe yo ziwannas yo tarîxnaz niye heseb nena mava ez xwe yo nîştoxo yo hezkerdoxê ziwan yo fakat gorê îmkananê xwe zanayişê xwe ma çiyek wanayê tabii sekem bi sere dizîvate projeyê dewletê ayîk wazenî ma ciyabî projeyê înyanê sey Tirkî dizî çî estî şîveyê estî mava ji lehçeyê estî nika yo Özbekyo yo Kazako nîzana çi yo Tirkî ra tam famlîkê heta ma bîrî zerreyê Tirkiya şîveyê Ege yona çû Behrosya yona çû Behrosipê yona çû yani Anadoluya miyanên de yona çû fakat yo çiyên niştekî heme vanî Türkçe ey ma dewlet çin bî çiyêko niştekî çin perwerde çin yo her go mintiqe xwe de qisey kerdî tesîrê bawerî min seke min va bî nê ciyabiyayîş ra êro merdim işkên û heta belkî ez vanî Dersîmce belê o zî Kirmanc fakat qismiyek vanî Dersîmce no nîno meعناکه no Kirmanc niyo Kirmanc zî ma eyn bi nê mantiqî eşkînî bonî bide wextoke tarîxî belgêst de onînî bide sey şerefnameyî Torîvajî Evliya Çelebî ya da cigêrayoxê Ewropayî jê sey Peterler çîz yê şimazanê mesela bi qetî suret kes nêvano Kirmanc Kurdî re ciya yo
اینکن پروژه و وانی مواجه زازاکی وانی و زوانو قوم زازان یو ملت جایا که یو تاریخی بلگه است و اینیان دیو و بیاری ما ورزی مازبونی بده تمام والله زازاکی یو زوانو جایو خسرو و زازاز یو ملت خسرا زازازی خوران نامه یو که بعد جونیو پا شار ما کلامان ده تو وانینی سوبینا ادبیات فکید مسئله ده تو وانینی کرمانج وانی کرد وانی yani dimli zaza şma muhakkak zani şmazi belki diyor namı aşirano. Bəli. Namı umumi niyuma var. Şari heme şari kırdan temsil niye kanu. Yo aşira yo kabile ya belki yo aile ya ne zana o kare cigera yo hanu fakat fikrimi hissiyatımı göre Kurdi yo lehçe yo az wina oynana tıra o wina devam kanam. خوران وقتی کمانیه انی جگر و خانی توران را مثلا ضعفی زیوانی کرد زازه یا کرد کرمانشی مثلا به او تور ایزی نامک یعنی ما خوران یعنی تو اصلا ملت بخون نیوانو از انوا یعنی تور نامه نانوینه یعنی چکی کوانو ورازینو نکاده از وازان هدیه ما به سر کتابان تو اصلا شیر را وازن با دست پی بکره او شیره که آنو انزاف تأثیر جی تو سر و استو کانجو حوو تشکری ماری بوانه tabii ki yani desteği zamanı kitabı şiraniyemi desteği zamanı dehen zaru döz heşte ve şankhane roşnara çapı از تکی بدی شناسنایش سه شیران ده tabi takdire wendukhano tova tor zaf kam tori başa tor tesir kanasa yo mayri gedey sini avaysa az wina bawer kanaka yo nüştog yo şairizi nüşte şiiri hikaye o qede az bu khonish kana fark defina bida tabi takdire wendukhano yani reaksiyon gore inano o محتوای شیران زی مواجه هن زاف بیولاتیه بلکی او جوانی ده هزار هشت ده هزار نو ده ما دست پی کردو ده هزار دو سیره ده یو وشتی سرونوسیایی جیابیایش سرونوسیایی fakat anci gamaka wendokh buanu bonyo bini inandizi hona tesire yo biewelatiye yo azadiye yo khoseriye asta محتوا اینان نویو بله آنجی ده هزار دوست هشته و شانخانه روشنارا جمعه آشکان را هوت حکایه گلری نزی یو مسئله واتوخ یعنی اصلی خود بنو که تراواجی دیربازی aşık به aşık şmazani yani çekui ona yol çekuya saka bine çimre boyni vani aşık da fakat o kayda niye be lacak ku ercaya be deirbazo ku ercaya be weş meseleyi vatine serrani hotayan da cematan da roniştu meseleyi vati o homay inanra razı bu tay milleti bi feraset ina kayıt kerdi kasetanda miziye kaseti goştariti kasiye vist panç kaset mi goştariti inanra nüşti Hayf ke ey vist pan şiriz kasetan ra tena hot hikaye yazdışkiya deşifre bikeri çünkü zaf xrabın bi kaydo veriyem bi başniye bi o vakt ceyranz için bi yani vatıyor verin zaman nişandayo pil zayıf bir mavaj kaset kadiyeyo ya da mesela devam kerdu kaset kıymni kerdu o şekil tena hot havin maşkiye kayıt bikeri o kitabı peyan nevezi dehanzar viste ve şankhane vatera çapı deyrane Karabegan u Sivani sero inendiz yani az xalat nibu şeşt hab deyir bi varyantan esti ne deyir çu vakt vaciyayı çi semet vaciyayı sebiyo yani ahire xud yev çi kavmiyanu tarihte ey seru mavajiyo deyirbazı ya da yo cenek lacak fark nikun eni seru yo hızn kerdu
yo şivara kerdu hisi xwardi ziwan û me enê bi hikayeyê xwe girotin nîştî yani qeyd kerdî nêzî yo xebata folklorîk ya xebatêka erceya ziwanê marî xêriyên bû me baş. Yani ma eşkenê vajet asa etiyade tu cigerayê xwe ki kerdin. Yani ser kelaman deran. Peki mesela vakti ku yani tu eni deri seyin di. Tu seyin resi eni deran. In deyr ez sinî rasaya bide baş o yani hikayeyê çi meseleyanê cima şikan zî wîna dest pê kerd deyr zî pabestê eybî dehên zar dost çer de ez zanîngeha agirî de bû yo dewre ez uca de bû min dima caver da embazeke bi binefş eke diya sez ayerê zî Silaman şirawena şirnak rabî cizîr aya rojek mir yo kayıta kerd. Abi xu kurmanca yani kırmançki niye zana? Yo ambazê aya kırmanc demek Diyarbekir herhal cire şravenu o veşi aşına guştarî kerd bi tepiya erdi mi ver va yo deyir esta mesele esta teşkini bu guştarî mi guştarît mesele cima şikan yani deyirbaz okuma nişan da be. Mesele cima şikan bi o dima nikam vir nino ola kamcin deyirbaz ne zanay wa xalat ne bu a mesela reyde yo deyir zibi deyir zimi guştart tabi kıjekiye madı dayikane ma kerdin cematan da kerdin ma aciz bini ya mavatini noçu lo hatta şey vano yani ma aciz bin baraştı hayfu hayfka ma wina fikri yani o vezaniya deyrik ma kışkekiya xuda guştartın inyan rayova mirye bi merak tabi vera mi pers kerd dero dormeye xura mıntıka ma siwan sindordaşi yo binani yani yo sinordeyi hem mıntıka mara hem siwan ra keseke alakadari maya mı sebaka siwan ra yaz şin ameni mi inyan raz pers kerdini o homacıra razib zaf ambazan hetkari kerdi xura xebat naxebat da xebat deyran da keda zaf ambazan esta mavaj hemetiye madira hem manevira kasetan arya dayıştı cemaatan da kombiyayiş numara dayış ma deyir wina tamam kerdi bi kasetan cayoka kilmu eksikü ma dapiran ra bokalan ra grotini yani serreho belki navay sezbi hena vişiz bi zafeyniyan şir rahmet homa rahme xo pê bikero wina ma tamam kerdi yani homa hemin razı bu. Yani ezi bi namê xwe semedê enyan ziya spas kenatorî yani tu em çi anûnî semedê ziwanê ma û çikê ku baş û semed kültürê ma çikê ku baş û pê ku nêvo vînê mesela wextê ku maniyanê zamanek derî zaf derî hamêne vatene ya zî işte zaf şîrî zî hamêne vatene la belê semedê ku nê nişt vî joyê zafê cineka mesela manê zanê ya zî nîmejet mavajet domanî mara kıştî mara yana ma vîr çikiyan û ma vîr ama mesela manê zanê ma hînî î kelama neşkenî bibîne ya îne ku zanîne ya merdê hînî ya zî îne kerdê xwe vîra semedê çike ku zaf mühim û. Raşt fanî spas weş yani ez ser û xebetiya xwe dehên zarî dost hîrî ra heta dehên zarî dost hêşt arî kerdişê inyan mavaj goştarıtış deşifre kerdiş grup tasnif kerdiş o dima hikaye inyan ser û cigêrayîş xebatêka çetin bî tabi fakat zavsî baş bî insan bi motive ben û bi keyf ken û belkî ez zav şewî bêhon mendo hûnê şewan ra mendo fakat çiyek baş çiyok tikenî tu zanî baş û faydeyê xwe est û vindibiyayîş ra xelesiyeno no tabi yo keyfweşî danotwe bi nê motivasyonê xebat dewam kenê û yani wextê ma zaf derg ez nêzana da ona qismek ez nîşan bidê gamake tu wanenê yo şaîr ben û nûştox ben û
edebiyatê ku zaf xorîn tedevênin û sed ser raver, disê ser, çarsê ser raver yoy bi hîsanê xwe venga twe dayo, venga qewmê twe dayo. Nozî weşê tu şonu tabî û vindibiyayîş ra xelesnayîş xwe ra hene baş beno. Mesela ez yo di çarîn banî ez kerî înîzî seko way herbê dinya de ciwaneke tiyara top kerdî erşewtî cepheyan û uca de merdî iniyan ra dima dayîkan şîwara kerdî, veyvekan, weşteyan şîwara kerdî. İnan zî ayra yewa. Mesela vano eman lawko law sîwonî emun bego ti mehlemî, ti ingîştiro ser qelemî, ti qelema ser maseyî, tu dinya mar ker dişmenî. Roja koto kuy aldunî, ti şox donî sê altunî. Emsalon tu ariye donî, veriyên tadon erzinconî. Tabii na 56 kıta yani 56 çarîn reyna meydan imkan çini ku ma hemin bonî wextê ma zaf çinu. Mi weşt ke şmazî tikî goştarî bi notewir zaf deyres seka mi va 56 deyrestî. Edebiyatê ku baş û edebiyatê ku xorîn û yani baş û ke ma naxebat kerdî. Rastî keke İdris Maidiyê dî amê peynî bername xuzî. Asa ez wazan vatinê ki to peynî ez tora bigirî û dima hem ez û bername panî hem zî tu gumarî ji şîrekê xwe zî biwanî. Tabii ki. Vatoyo peyin yani keseke kırmançki sero xebat kenî ez hemin re bi hürmet bi heskerdiş selam kena. Ez inan re spas kena. İnşallah ku ziwanê ma bibo ziwanê xwe ser, mazî bibî xwe ser, no ciyabiyayiş, ne projeyek, ne kayık ma ser û kay benî bi şuur inşallah ma fark bikerî. O xwe aver berî, ziwanê mazî, dewlete mazî, ma bibî û milleta xwe ser yani sobîna yo mesajê min çin yo. Ez Belê. şîra xwe wazana yo pencikê berî, bi namê pencikê berî yo şîr est ez şmarî biwanî. Kovara vateyî homara 6 de weşaniya bî. Waqt ez eka de bername panî û dima tu marî şîrê xwe biwanî. Beno tamam. Ez zaf spas kena rastî toma kerdî meyman mamê ma dewê şmazê diye en ayêşînayî de cê dewê şmazê rastî zeh weş û ji waranê kema tiyara şêr û ez çikê garûz. Ma spas kenî şmarî, şma xeyr me Weş war me spas abî. Temaşevanê ma yercayê mamê peynî bername xwe eno hefte ma xarpê te bî meymanê ma Niştox İdris Yazar Mahî devê rastî bername ku zef bi zarê min derbas bi ez hêvî kena weşê şima şêro heta bername ku neve xura baş banê xatirê şima. Pencikê berî. Ez neyo geliyê de evdal biyo, nezî bajarek te zembîl firoş. Çira hinde ku çe, çira hinde ku. Tu kam caya porsiyayê, tu kam cîn vayî rê akerda gilaya xwe. Tena puneyê vayan bes niyo. Buya xwe me wadare yarê, mi sekeratê de came verde. Zerrî rîş best, çiman qeronc best. Bi destanê hêviya şikita û bi varanê zerriya xwe ez her ra rêça tu alewena. Têlê temburîzî kûyçiyayî. Ey zerrî, êdî bes niyo. Qey tu sey dengbêjê korî nalena. Seke bes niye bî bêwelatiye, tu zî şiya. Tu bawer bike porsiyayê, ney şewêke diganê janan de bêwayîrê xwe ra, iniyan têw me de. Bêriya tu zî besa kîştişê min rê. Gamake derdî benê rîşta, min rêsenî sey aroziya muyîne, porê tu siyake beno pêçeke, û lîfiyen û mirosê bendikan, gamake hesretiye bena rewan, ez matmanana çi miskijame. Senin yeşikên û kozikê caxan, çike tu zana, zerrî zî yew teyra, tena perê xwe çinî. Viyarte teliyan ra yew şelagake herin de xatirayan de ya û mi wedarita pistanê xwe de. İstîqbal tewreyê xeyalan û kulan dayo xeyalan ser, ah na bêriya tu ya virsikiyê ne. Asmînê zerrî de estareyan qerxizînena.
çilkeka kristale fînana berzînê hêvî ser, janî kena meyman beristanê ruhê de. Mi kena paşîng, kena sêpare, mi kena werd pencekanê xwe de. Ez hewna bi xeyalê tu xwe pêşena, raşaniyên hêvî, roj vindî beno. Zulûmat maneno yarê, û şewa kor e, ruhê min koçena. Ti her mevsîm xwe newekena, û rabena herra min sero, bi kozvilik û heylanikan, bi şabelêyûr û azgelêran, bi mazîranê asiyan, lorîkanê vayî de ez gêrena to, bûya vilikanê geliyan de. Şîwareyanê çeman, rişyayîşê pelê daran de, şiyayîşanê bêveng û bêwextan de, latı çinya porsiyayê. Herra mizî sî dekotî, xura ti zana, çar parçeyê welatê me, heme parçeyan de zordaran pêl da. Ti zana çar leşgî zerriya me, heme çar leşgan de eşqê to zîl da. Serê ney gomeyê wişklêsînê de, bi ney welatê bênameyî, bi ney ziwanê qedexeyî û bi na zerriya daxnaya, mi dar û berî rê derdê xwe va. Têr û tur bi me hesiya, yew bi yew eşkawiyayê, xeyalêke mi bi naka zerrîva witbî. Peynî de bi ney sotê nalîninî, mi va ey zeman de bixelisî û mizî bi erze cuye, yan zî bikişe ney kundêke zerriya me de. Mi bêriya tu mîras kerde, na pencereya darî neverde, na pîrara derg, şiyayeyî, ameyeyî, mi xitim kerdî hemerî, ti çinya. No biyo werdê me, na biya bawêriya me, na pîra biya mihrabê me. To dê ey şaîrê zerrîtenik sîfat be, çûyîn çi peyveke dirêj e. To dima ez saniyeyan zî humareno, zaman qetilkarê ko bêbext, to nêvat mizî fehm nîkerd, yew tirm çend rê mireno. Ez tragonî wîna godot nêpawit yarê, û ez toranê tebekerdeyan wisar, çimê min rayîr, goşê mi vengê berê de, herkes ame, herkes şi. Wîna pir kerdî tênatiya me, peynî de mi berê xwe qefil nadin yarê, zerqetan halîn viraş tişbaka me de. Bilbilê zerriya me merd, hîniyê çimanê mi peysa, kilîtê berê mi zengar best. Hewna tinya me ye yarê. Saetî biyê rojê, rojê biyê sirrî, mi va belkî ez xwe vîra kena, la hesretiya verabiya har, ez bi pawitiş mirena porsiyayê, bi pawitiş sey teyra botîmar.